paras aeg üle minna praegu nii-öelda selle paneeldiskussiooni juurde, kuhu ma paluksin tulla lavale kõik tänased ettekandjad ja et see diskussioon ei oleks arsti keskne, nii kui me siin oleme kuulnud etteheiteid tegemast, siis me kutsume seda diskussiooni juhatama patsientide esindaja, kellel on kindlasti küsimusi varuks mitmeid. Ja lisaks, mind natuke korrigeerit, lisaks veel ettekandjatele palumise tooli peale tulla ka Rutt Kaldal, kes esindab meie perearste. Ja siis on meil üks korralduslik teada, kui nüüd see diskussioon siin lõpeb, siis mul on palve, et siia jääksid veel peale seda diskussiooni väikseks nõupidamiseks kohale Eesti bioeetika inimõigusuuringute nõukogu esindajad, siin on vist üks või kaks, samuti ülikooli kliinikumi eetikakomitee inimesed, PERHi eetikakomitee inimesed, arstide liidu eetikakomitee inimesed ja samuti Eesti patsientide ühingust, siis et väikest veel sõjanõu pidada siin pärast. Aga nüüd palun, mõtke kohad sisse. Nii, tere. Kallid kolleegid, võtke siis palun istet. Kallid sõbrad. Nii, minu nimi on Katri Tammepuu ja ma olen väga ütlemad rõõmus, et Katrin Helmet mulle selle ettepaneku täna tegi. Ma ise selle teemaga puutusin esimest korda kokku 2016. aastal, kui helistas meile patsientide liit üks proua ja küsis, et kuidas tema saaks oma tuleviku juhiseid kirja panna. Tunnistan ausalt, et pidin talle ütlema, pole aimugi. Aga lubasin asja uurida. Ja õnneks 4 aastat tagasi sügisel sama arstide liidu eetikakomitee pidas ühe konverentsi, mille pealkiri küll oli, mälu järgi ma ütleks, mis ta rääkis patsiendi autonoomiast, aga seal oli ka professor Jaan Kinter, kes pidas ühe pooletunnise loengu patsiendi testamendi teemal ja just siis väliskogemusest. Nii et ma sain suhteliselt kiiresti vastuse ja sain siis seda vastust siis jagada. Nüüd on 4 aastat möödas, me oleme natukene astunud edasi. Ja võibolla siis selline sissejuhatav küsimus, et ma äkki siis juba võtab keegi ka mikrofoni, ma mõtlen, kelle käest ma küsin. Võibolla ma küsin Rainise käest alustuseks, et milline on üks ideaalne patsiendi testament? Nüüd, kui te ütleksite kui patsient, mitte kui notar või jurist. Ideaalne testament on ikka see, kus kirjapandud soov saab siis realiseeritud. No nii, aga kui sa nüüd lähed sisusse, et mis seda eks vaja oleks sinu jaoks, et sa proovid kuidagi moodi panna ennast ikkagi nüüd unustada ära kõik juriidilised teadmised? Jah, ega see dokument ei olegi ju nii väga juriidiline dokument kui võrd meditsiiniline. Ja selleks, et teha jah patsienditestament või tulevikujuhis, tervishoiuteenuse osas on vaja head nõu arstilt. Kus see nõu võiks tulla? Meil on ju, kui me ütleme, äkki Rutt, sa aitaksid nüüd, et meil on sisuliselt ju 2 sorti patsiente, kui nii tohib jagada praegu hetkel jagame, et meil on terved inimesed, kes mõtlevad oma elu peale, tuleviku peale ette ja meil on siis sellised inimesed, kellel on tõesti vaja lähiajalise otsust teha. Võtame, et meil on terved inimesed. Näiteks mina tahaksin teha praegu patsiendi testamenti. Mul on doktor Helmeti juurde maru imelik pöörduda, et sealt haiglast mind ei lasta praegu sissegi, aga võt näiteks perearst, et tema juurde ma pääsen võibolla paremini praegu. Et sul läksid sooviga? Sooviksin teha patsiendi testamenti. Patsiendi testamenti. Ja siis me räägime läbi, et mis sa ette kujutad. Et mis see sinu soov on? Et mis see testament sinu mõnest tähendab ja mille suhtes sa tahaksid nagu otsuse vastu võtta? Et mis need komponendid on? Kas sa oskaksid praegu minuga seda vestlust pidada?
ütleb , et ongi praegu visiidi aeg . ma tulen kohale , ütlen , et ma ei taha olla nagu juurvili . Et siis ma palun sõnastada , et millisena sa näed ette , et kuidas sa soovid oma , milline on sinu nägemuses see sinu elu lõpp , eks ju , et kui saabub see hetk , et sa oled otsustusvõimetu ja sa ei saa ise vabalt kellelegi seda oma otsust enam edasi öelda , et mis see on see , mida sa ei soovi tegelikult , selle me paneme kirja . et sa ei soovi , et sind elustatakse või et sa ei soovi jääda otsustusvõimetuna teiste hooldada . et mis need asjad on , et mina tahaksin kõigepealt aru saada see , et mida sa nagu ei taha . sa ei taha olla nagu juurvilja , aga mida see siis tähendab ja siis see , mida see tähendab , millest sa nagu loobud . Et seda ma oskaksin nagu siis kirja panna . ma tegelikult üsna hiljuti pidasin , aga mitte terve inimesega sarnase vestluse , ma mäletan , see oli üks esimesi päevi pärast , kui ma puhkuselt tulin suvel . et tema oli küll patsient , kes on vähihaige ja ta mingil hetkel otsustas , et ta ei soovi enam edasist ravi . ja siis ta tuli ka seda nagu teatama . ma ei tea , miks ta tuli nagu noh , ju siis oli nagu väga hea võimalus tulla seda esmasena nagu minule nagu teatama ja läbi rääkima see ja et mida ta siis soovib ja kuidas ta oma elu nagu näeb , et kas ta soovib , sest temaga ma pidin rääkima sellest , et tal ei ole lähedasi ka ja pereliikmeid , et kuidas tema oma elu lõppu ette näeb , et mida ta soovib saada , mida ta ei soovi . soovib ta haiglasse minna , õendushooldushaiglasse , ei soovi sinna minna , mida ta tegelikult soovib , et need asjad me rääkisime läbi , ma panin kaarti kirja . sa panid kaarti kirja , see tähendab seda , et see läks e-tervisesse . Katrin , kui nüüd see patsient juhtumisi satub siis sinna sinu osakonda oimetuna ja teadvusetuna , et kui tõenäoline see on , et keegi uurib mõnda epikriisi , et mis seal kirjas on , kui neid epikriise on seal näiteks 30 ? epikriise on tihti veel rohkem . loomulikult me uurime , aga me uurime põiki , vaatame läbi tähtsamad epikriisid , see on väga keeruline antud e-tervise süsteemist tegelikult leida iva . praegu on see disain selline , et lihtsalt süstematiseerimine ei ole automaatne , sa pead ise lihtsalt asjad läbi vaatama . ja kui on hea õnn , siis võib ka juhtuda , et sa leiad selle patsiendi sooviavalduse . lisaks sellele muidugi , et noh , et kui näiteks patsient tuleb , tuuakse kliinikumi ja siis ma vaatan kõigepealt ikkagi üle , mis on EHL-is . ja võib-olla siis pärast võtan aja maha ja login ennast siis dokumendiga sisse ja lähen ka digilukku ja vot siis seal annab kõvasti sobrada . see on ikka päris raske millelegi pihta saada , olgem ausad . ja ma saan aru , et kui doktor Sütt parajasti elustab kedagi , siis vaevalt , et ta enne seda vist noh , nagu surfab seal digilugude dokumentide hulgas . kas arstidel on täna , Pille , piisavalt teadmisi , et nüüd patsiente nõustada ja , või noh , ütleme isegi teie erialal , et vanemaid nõustada , mis on need plussid ja miinused mingite otsuste tegemiseks , kas siis jätkata raseduse kandmist või mitte või kas sünnitada või mitte ? Teadmisi ei ole kunagi liiga palju , me õpime ise , aga selge on see , et mida suurem on arstiga praktiline kogemus , mis on just nõustamise juures oluline , et see ei puuduta ainult vastsündinud , nõustamine peab olema avatud , nii nagu ma ütlesin , mitte suunav . See peab sisaldama informatsiooni , hea kui see informatsioon pärineb oma riigist , oma haiglast , oma osakonnast . et me baseerume objektiivsetele nii-öelda andmetele , et ma ei ütle , et ma arvan , ma tunnen , ma tean . et see info omamine on oluline . me teeme selleks tegelikult palju tööd ja iga kord , kui me läheme sünnieelsesse , ma nüüd lihtsalt oma erialast lähtuvalt , kui me läheme suhtlema perega , siis me teeme väga palju eeltööd . ja tihtipeale me käime nõustamas koos naistearstidega . ja tihtipeale meil toimub enne omavaheline arutelu , me kaalume kõiki juba ise neid positiivseid ja negatiivseid mõjureid , mis võiksid seda sündivat last nii-öelda mõjutada .
aga lõplik otsus jääb igal juhul perele. Pere ei pea vastama kindlasti kohe. Need on väga keerulised küsimused, need on väga keerulised otsused ja ma rõhutan ka seda, et perel jääb alati õigus ümber otsustada, ka viimasel hetkel ümber otsustada. Ingrid, kas see töö, mida nüüd me siin kuulsime, et patsientide hüvanguks ollakse nõus tegema ja täna ka osaliselt tehakse, et kas see peaks olema tasustatud? Kas selle eest peaks maksma? Maksma siis tegijatele esialgu, võtame siis niipidi. Nõustamine kui selline? Jah. Aga see on juba teenuse osutamise sees. Ei ole. Kas on? Ma küsin siis niipidi. Et kas on, jah, palun. Ma väidan, et ei ole, kuna me tegime just haigekassa sünnituse kompleks hinda ja me peatusime pikalt sellel teemal ja ma ütlen sulle, et ei ole. Sest see nõustamine ei ole 10-minutiline läbijooksmine patsiendi juurest, vaid see kestab tunde. Rutt. Ma ka ütleks, et seda eeldatakse, et see on, aga tegelikult ei ole, et ka selle sama patsiendiga, kuigi ma ette teadsin, et tema on alati pikad vestused, see tõttu oli küll mitu aega ka broneeritud, aga see ei ole ühe vastuvõtu sees. Sest me hästi palju rääkisime muudest asjadest ka veel, et kõige sellest, kuidas kodus abi osutada, kas ta on, tal ei ole lähedasi ümber, aga tal on õde, kes elab kaugel, kas ta õega saab räägitud, mis ta on rääkinud, hea oleks, kui ta kokku lepiks. See on meeletult palju teemasid, mida nagu arutada. See ei ole selle hinna sees. Mida me teeme? Ma lihtsalt tahan täpsustada, et Sotsiaalministeerium ei tegele hinnakujundusega. Ma saan aru, aga riigi esindajana, et kuidas tundub, et kas peaks olema, et seadusloomega ta ometi tegeleb? Seda küll, aga ma nagu mõtlesin, hinnakujundus, mis ei tegele. Et me anname lihtsalt raamid ette. Tuleme korras rollist välja. Okei. Okay. Et nõustamine isenesest just sellistes rasketes küsimustes ongi nagu see dilemma koht, et kuidas see peaks olema rahastatud, mis on nagu tulles rollist välja. Et siin ühest vastust ei ole. Me lihtsalt, me ei saa nagu väga palju siin mõjutada ka küll, aga me piloteerisime siin 2018-2019 psüühikahäirega inimestele analoogselt selliste, selle projekti nimi oli kriisikaart, et ta on tegelikult analoog nende tulevikujuhistega, et kui sa kroonilise psüühikahäirega inimesena, sul on tõusu ja langusid ja kui sul järjekordne langus on tulemas, et mis siis saab, kuidas sinuga toimida ta sisaldab tegelikult põhimõtteliselt kõiki samu komponente välja arvatud siis seda elustamist ja sondiga toitmist, eks ju. Seal on pigem nagu rõhk sellel, et kuhu mind viiakse, kes võib viia, kas mind võib puudutada, kes võib mind puudutada, mis soost see inimene võib olla, millised ravimid on okei ja nii edasi ja nii edasi, eks ju. Ja tegelikult selle kaardistuse või selle pilootprojekti käigus me tegelikult saimegi teada seda, et see ajaline mõõde, mis kulub taolisele nõustamisele, on oluliselt suurem tõepoolest kui see võib-olla see 10 minutit, mis on seal vastuvõttu aja sees. Selles pilootprojektis teine asi, mis me ka teada saime, et see just suunaga psüühikahäirega inimestele, et ilmtingimata ei pea seda protsessi või seda nõustamist läbi viima psühiaater, vaid seda võivad tegeleda ka spetsiaalse väljaõppega võib-olla vaimse tervise õde, kogemusnõustaja, sotsiaaltöötaja, kes haiglas on. Et aga põhimõtteliselt mõttes peaks olema, ikkagi see on töö. See ongi tegelikult konkreetne, põhimõtteliselt on võimalik seda defineerida konkreetse teenusena, aga tõepoolest see protsess on pikk, sellepärast, et patsiendil endal peab olema
võimalus ja arusaam , mis ta tegelikult tahab . hästi , aga Katrin tahab veel ühe repliigi . Tahtsin sulle ära mainida , et sa praegu astusid meie meditsiini Achilleuse kannale kohe päris kõvasti . Nõustamine , rääkimine , informeerimine , see on arsti töökohustus absoluutselt . ja Achilleuse kand tähendab seda , et meil lihtsalt pole selleks antud aega  et see on see on vana habemega probleem , et vastuvõtuajad ühele inimesele on lihtsalt nii lühikesed . Arstil ei ole aega istuda maha ja rahulikult rääkida nendest asjadest ja eriti see teema , millest me täna räägime , see vajab pikka vestlust , vajabki mitut vastuvõtuaega . et see on habemega probleem . aga see on meie töö . fikseerime selle ära . Nüüd ma hea meelega annaks küsimise võimaluse ka saalile , et palun , kus meil on siin mikrofon . jah , palun , siin oli üks härra , palun mikrofon ettepoole . Mind huvitaks viimase ettekandega seoses ja selle diskussiooniga seoses , et Eestis on ju aastaid koolitatud ja ka kutsestandardiga tunnustatud raseduskriisi nõustajate võrgustik . Et kas ja kui palju neid inimesi kaasatakse , kes tegelikult töötavad sellel alal ka täielikult ? ja neid kaasatakse , raseduskriisi nõustajad kindlasti ei ole pädevad vastama meditsiinilistele küsimustele . see on seesama intensiivravi , intensiivravi spetsiifika , missugune on meie laste , jah , nad võib-olla , kui nad viivad ennast kurssi , võivad öelda , et meil sünnib nii palju lapsi , kellest sureb nii palju , aga nad ei saa vastata , eks ole , arstlikele küsimusele . Nad on abiks psühholoogiliselt , kui on kriisi nõustaja , raseduskriisi nõustaja ja nad on meie meeskonna liikmed , meie meeskonna liikmed on ka kogemusnõustajad . Annika , kes siin eelnevalt küsimust küsis , Annika , hingehoidjad , kriisinõustajad , sotsiaaltöötaja , aga sellel teemal , millest ma ette kannan , seda nõustab , sellel teemal nõustab ikkagi tulevast peret ikkagi arst  sest need küsimused üldjuhul on seotud ikkagi sündiva lapse raviprotsessidega , lapse tervisega , tema tulevikuga . nii , kas veel keegi soovib küsida ? Jaa , palun . tervist , minnes uuesti tagasi sinna patsientijuhiste juurde , siis olen ise olnud patsient , 10 aastat tagasi sain vähidiagnoosi , läksin 7 aastat tagasi oma notari juurde ja ütlesin , et soovin teha patsiendi testamenti . Notar ütles , kahjuks see meie õigusruumis ei ole võimalik . Lugesin juriidikas härra Nõmperi lugu sellel teemal , patsiendi testamendi teemal ja läksin 3 aastat tagasi uuesti Anne Saaberi juurde testamendi tegema . Kahjuks ta ütles ka , et seda ei ole võimalik teha , et meie õigusruumis see siiski ei toimi . ja ma siiski sooviksin seda testamenti teha . ja ma olen väga sellest huvitatud ja ma olen ka välja mõelnud , kuidas see võiks õiguslikult olla , et selle testamendi peaks siiski tegema notar . mina sooviksin kui patsient , et seda teeks notar ja et ta saadaks selle Politsei- ja Piirivalveametisse , et see oleks seotud minu ID-kaardiga ja kui arst sisestab elutähtsal hetkel minu ID-kaardi , siis on sealt näha , mida ma olen soovinud , et kas ma ei soovi elustamist , kas ma ei soovi sondiga toitmist , millised juhised ma olen andnud ja see vabastaks ka arstid sellest vastutusest , et kes siis annab selle , kes teeb selle otsuse sellel raskel hetkel ja praeguseks muidugi on selles iva selles , et need süsteemid kahjuks ei ühildu , aga need peaksid ühilduma ja kõik need soovid ja minuga seotud terviseandmed peaksid olema nii-öelda paari kliki kaugusel ja arvestades Eesti IT inimesi , siis oleks ja noori geeniusi , siis tegelikult oleks see programm täiesti vaja arendada ja seda teha , et kaitsta arste , kaitsta patsiente ja mis oleks ka kulutõhus ja hoiaks paljude inimeste närve ja siis veel selleks tahtsin öelda , et kõik nõustamine , et ma õppisin peale seda 10 aastat tagasi saadud diagnoosi
kõrgharidusega meditsiinitöötajaks ja ma nõustan ka kogemusnõustajana patsiente ja ma arvan , et kõik kogemusnõustajad , ka nende töö peab olema tasustatud , kõik nõustamistööd peavaksid olema tasustatud , sellepärast et keegi ei tule meie juurde , et oi kui tore , vaid kõik tulevad oma kriisisituatsioonidega ja need on rasked hetked ja see on väga suur ja raske töö . Aitäh teile , kõike head . Aitäh . Küsimust vist Merike sealt praegu ei tulnud , tulid ainult kommentaarid . Aitäh . Kas keegi soovib küsida ? Jaa , palun siin ees . minu küsimus oleks Ingridile . Ma küll väga vabandan , ma sisenesin ruumi 5 minutit pärast sinu ettekande algust , aga küsimus on see , et te tegite selle uuringu , mida sa tutvustasid  et kas ja mida on ministeeriumil plaanis edasi teha patsiendi testamendi ja seoses selle uuringuga , et said sealt andmed , et mis on plaan ? noh , selles mõttes , et meil on mitmeid plaane kogu aeg . et ma ei saa selles mõttes neid nagu päriselt avaldada , mis need päris plaanid on , sellepärast et esiteks need on osaliselt minu peas , minu mõtted , mis on minu ülemustega ja ministriga läbi rääkimata . ja aga see ei tähenda seda , et noh , et nende tulemustega edasi ei minda või ma edasi ei lähe . Kas me võiks öelda , et tulge praegu rollist välja . ma ei saa siit rollist välja tulla , sellepärast et ma olen riigiametnik ja ma esindan siin Sotsiaalministeeriumit . selge . ja me räägime riigisaladusest , jah ? ei , me ei räägi riigisaladusest selles mõttes , et minu lihtsalt kogemus on näidanud seda , et see , mis mina pean võib-olla õigeks ja progressiivseks , võib tunduda teisele inimesele ilgelt radikaalne . sellepärast ma hoidun täpsemalt vastamast sinu küsimusele , aga selles mõttes seda ma saan lubada , et see ei ole unustatud teema . ja no, see ta niisama lihtsalt sahtlisse ei lüka . väga tore , aga võib-olla siis see küsimus , mis jäi kuidagimoodi meil õhku siin Rainis , oli siis see , et noh , näiteks võtame , et siis mina olen patsient , olen siis parajasti otsustus- ja teovõimetu , leban doktor Süti ees . tema püüab mind elustada , tuleb sisse doktor Helmet , ütleb oi-oi , et tegelikult on teada , et Tamme puhul on patsiendi testament tehtud ja ta ei taha , et teda elustatakse . kas , ja ma ei ole veel päris ellu ärganud , võtame selle juhtumi , tähendab selles mõttes ei ole veel teadvusele jõudnud . kas doktor Sütt peaks nüüd oma tegevust jätkama , no matter what , et lihtsalt jätkab , sellepärast et ta on sellega juba alustanud , või ta ikkagi peaks selle katkestama , sest ta sai teada midagi uut , mida ta enne ei teadnud , kui ta seda tegevust alustas . kui me seda artiklit Juriidikas kirjutasime , siis seal on ka põgusalt sellel teemal peatutud ja me leidsime , et ta peaks selle tegevuse lõpetama . kui see info on jõudnud temani , et patsiendi testament on olemas , mis keelab elustamise . ehk et kui ma siis olen elus , siis ta ei tohi võtta patja ja mind lämmatada , eks ole . just nimelt . selge . ja seda küll , aga noh , kui ma juhtumisel olen ellu ärganud , et siis ei saa doktor Sütt mind enam ütleme , et patjaga lämmatada . mul jääb mulje terve ja noor Kadri , et ma pean ikka välja ütlema , et üks halvemaid testamente üldse , mida üks arst kohata tahab , on see , kui noor ja terve inimene on teinud lihtsalt ja labaselt sellise käsu andnud , et mind ei tohi elustada , punkt . Ükskõik , kas mul on perspektiiv  terve närvisüsteemiga ja täiesti paranenult sealt välja tulla või mul ei ole seda perspektiivi . et patsiendi testamendid , tulevikujuhised peaksid olema ikkagi nagu mõtestatud või nendel peaks olema juures , ma ei soovi , kui , eks ole , teatud tingimustel . Ma saan sellest aru , aga noh , et me peame nagu mõtlema ka siin nüüd patsiendi poole pealt , ehk kui patsient on sellise testamendi teinud , siis mulle tundub , et patsiendi sooviga peaks arvestama . Arstina ma tunnen , et mõnikord võime me olla suures jamas . kui mina prognoosin , et tulemused võivad olla voh
Ja Kadri, pärast me näeme, on ju, ta ütleb, jumal tänatud, et sa minu testamenti, kuidas minu loll võisin olla, on ju, ja tõmbad selle testamenti puruks. Ja muidugi, 20 sekundit jääme hiljaks ja sa oled sügava puudega, siis ma lähen kohtu alla, on ju. Ja seda küll. Aga võib-olla me tuleme natukene kergema poole peale tagasi selles osas, et ka ütleme nii, et Rutt ütles, et tema saab kindlasti hakkama, tal ei ole probleemi, tema teeb selle testamendi kohe ära. Et kas üldiselt, noh, kuidas sa, Katrin, hindad, sa ju, noh, ütleme, õpetad tudengeid ja sul on palju kolleeged. Kas siin saalis oli, et enamus saaksid selle testamendi tegemisega hakkama? Võime muidugi tõsta ka käed püsti, kes on meedikud ja kes julgevad tõsta kätte, et nad saavad sellega hakkama testamendi tegemisega. No nõustamisega. Jaa, super. Tegelikult väga paljud saavad hakkama, et kuidas sa hindad, et saavad? Ma täiesti usun, ma kuigi ma spetsiaalselt väljaõpet või kui nii võib öelda pole saanud, aga ma tunnen ise ka, et ma valdkonda nagu valdan nii palju, et ma võiksin nõustamisega hakkama saa siin kohal. Ma tahangi öelda, võibolla sa küsid seda, et kas patsient võiks selle patsienti testamendi teha üksi, siis mina kuulun nende arstide hulka, kes ütleb, et ei, kindlasti mitte. Tal peaks olema arstist nõustaja, kas kroonilistel haigetel oma raviarst või sinusugustel oma perearst. Ja kindlasti arstid vajaksid rohkem natukene võibolla nende teadmisi või ettevalmistust kõpitseda, kui see asi, kui asjaks läheb, ütleme nii. Rutt, kuidas sa hindad, kas perearstidel võiks olla väike koolitus sellel alal või tegelikult annab juba õppe piisava ettevalmistuse ja ei ole vaja? Ei anna, kindlasti mitte. See on ikkagi, ma arvan, selline oluline teema, mida tuleks edasi kursustel käsitleda. Üks asi on see, et meil on hästi palju arste selliseid, kes kunagi pole seda teemat põhiõppes ega erialases väljaõppes üldse läbinudki. Et see jääb sinna aega, kus arvatigi, et raske teate edastamine või selliste teemade käsitlemine on pigem patsienti kahjustav. Kui et nende huvides, eks? Aga ka praegu, kui me ikkagi räägime ka juba suhtlemisest, ka raske teate edastamisest ja kõigest muust, et see üks on teooria, aga teine on see, et sa pead seda kogu aeg uuendama ja läbi tegema ja praktiseerima ja ma arvan, et seda suhtlemist tuleb ka kogemusega, et kui ma julgen praegu öelda, et ma nende raskete teemade käsitlemisega saan hakkama, siis see on põhiliselt tulnud ka ikkagi praktika kaudu. Kommentaar doktor Orolt. Ei, mul oleks küsimus õieti see, et kui näiteks, see vist ei ole oluline, minu naine on arst ja kui mina räägin temale, et kui minuga midagi nüks peaks juhtuma, siis olid see sellest, et mingit nüks jams ei juhtu, eks ole, et kas sellel on mingit õigusjõudu sellisel suusõnalisel abikasale nii-öelda oma selle testamendi tegemisel? Ma arvan, et on ja miks ma nii arvan, põhjus peitub ju selles, et kui teie ei saa korraldust arstile anda, siis arst pöördub omaste poole ja nüüd on küsimus, et kas see inimene on teie abikaasa või teie laps, et kumma kätte saab. See, et notare tasu peab maksmata, see siin ei loe. Ei loe, jah. Kas ma räägin ka patsientide, ütleme, võttes üle siin kohe jutujärja, et patsientide unistus ongi see, et me ei pea minema notarisse selleks, et oma tahet arstidele teatavaks teha. Tegelikult meie ideaal oleks jõuda selle süsteemini, et mul on arst, kellega ma selle kokkulepin ja teistpidi ma olen kindel, et see süsteem töötaks nii, et see teine arst, näiteks see doktor Sütt, saaks kõigel hetkel teada, millal on mida elustada, millal mitte. Et kas see süsteem, mida teil täna vaja oleks selleks, et kas tahab keegi siin? Ma tahtsin enne seda täpsustada, et seadus ütleb, et arst peab selgitama välja lähedaste kaudu eeldatatava tahte. Ja ma tahaksin täpsustada see, et rääkiga oma pereliikmetega oma soovidest. See on kõige olulisem, sellepärast, et kui nende käest küsima tullakse, siis nad ei pea hakkama mõistatama seda, mis teie tegelikult tahtsid. No just, doktor Oro ongi rääkinud ja väga hea. Ja teine asi on see, et see miinus on siin see, et kui mul on kaks last ja üks ütleb, et
elustage teda ja teine ütleb ärge elustage teda , siis on väga halb olukord . aga mida on arstidel vaja nüüd selleks , et siin kõlas ka , eks ole , Katrin , sinu ettekandes vähemalt ja vist kõlas teistel ka , et oleks vaja digilugu natukene disainida ja Merike oli siin ka seda meelt , et kas midagi on veel vaja ? raha oli üks teema , seda on alati vaja , eks ole , siis on meil vaja aega , no aeg tuleb siis , kui on raha , eks ole , vist või , ma ei tea  et ütleme , et ma lähen Ruti juurde , Rutt ütleb , ei mina sulle küll ei tee , kas ma siis lähen otsin järgmise arsti , järgmine ütleb , ei ma ka ei tee . siis lähen oma suurepärase perearsti , ütleb ei , Signe ütleb mulle , et mine hoopis Lembi juurde , äkki Lembi teeb . et ma jäängi siis nagu käima , siis ma lähengi notari juurde , kes ei saa mulle öelda , ma ei tee . sina ise arstina ilmselt saaksid sellega ka ise hakkama , kujutan ette , selle testamendi tegemisega . patsient hakkab käima mööda nii-öelda otsima arsti , kes talle selle teeb . ja , aga notaril teatavasti ei ole pädevust ju teha , noh , ütleme lahti rääkida neid meditsiinilisi otsuseid , mida testamendis paratamatult tehakse . Rainis seda ütleski . just nimelt , et kui see inimene jääb mööda arste käima ja arst ei tule talle appi  ja ta lõpetab notari juures , siis ega mina ka ei oska aidata . päris ausalt ei oska . ma saan rääkida küll talle nii-öelda sellest formaalsest poolest , mis kaasub selle dokumendi tegemisega , aga sisulises mõttes mina ju ei oska teda aidata , mul ei ole meditsiinilist haridust . ma ei oska ette näha , kui inimene ütleb , et tal on südarütmist väljas ja ta ei soovi elustamist või mingit muud teenust , et mis siis nagu päeva lõpuks tema elukvaliteet võib olla , kui ta seda saab mm-hmm. ja see on nagu peamine probleem notari poolt vaadatuna , kui tullakse sellise sooviga , et dokument teha ja ei ole siis räägitud eelnevalt  või siis järgnevalt enne selle dokumendi allakirjutamist , mis siis notar sinna kirja pannud , kui seda ei ole koos arstiga läbi vaadatud , siis minu hinnangul on see sisutu dokument , et inimese tahe küll sai fikseeritud , aga tulemus ei fikseeri . aga mida siis arstidel vaja oleks ? no võtame töökorraldus , võtame vastutus , võtame oskused . Nendest sai räägitud , rahast sai räägitud . no kõigepealt ma tahaks öelda võib-olla Pillele lohutuseks ka , et äkki asi ei ole nii hull , sest minule meenub ka aasta 2002 ja võib-olla mõned aastad veel peale selle , kui tuli võlaõigusseadus oma täiesti kardinaalselt uue nõudega saada informeeritud nõusolek . me pidime hakkama patsienti informeerima paanikakuubis , et see oli täiesti uus elu  aga me saime hakkama , on ju , ja ma arvan , et kui nüüd selle patsiendi informeerimise ja autonoomia austamise nii-öelda uus vorm kasutusele võtta , mida patsiendi tulevikujuhised või testament on , me saame sellega ka hakkama . tegelikult me ju teame , mida teha , et asi pole , mina ei arva , et asi on hull . küsimus on ainult seda , et me saaksime koostöös patsiendiga teha sellise dokumendi , mis oleks kättesaadav ja ma arvan , et see ongi kõige suurem küsimus üldse  ja no lisaks veel , mul oli oma ettekandes vist ridamisi seal küsimusi , millele tuleb vastata , alates juba sellest , et lepime kokku , kuidas me nimetame seda asja , et kas see ongi advanced directives ehk tulevikujuhised või jääb see ikkagi testamendiks ja nii edasi ja nii edasi , mida ma saan määrata , mis asjaoludel ma saan määrata ja võib-olla see nüüd lõpuks see täidesaatev osa , eks ole , noh , eks see on ka keeruline , aga me oleme senimaani ka patsientide tahtega ikkagi arvestanud . Nii et ühesõnaga tegelikult siin on , võiks öelda , hästi palju sihukest siseseid kokkuleppeid , mida läbi rääkides ja siis teistele kommunikeerides võiks siis arvata , et süsteem hakkab tööle . meil ju täna tegelikult töötab Eestis vähemasti üks palliatiivraviosakond , kus inimesed on kindlalt teada saanud , et neil enam paranemise lootust ei ole ja ma saan aru , et seal toimib vist see , kuidas ma ütlen , patsiendi tahte väljaselgitamine juhul , kui seda ei ole varem tehtud paberi kujul , et
kas Pille , ma tohiks paluda kommentaari , et paari sõnaga , et kuidas see käib teil , et kuidas te seda igapäevaselt teete ? No meie oleme nüüd see paraku see me ise nimetame ennast nendeks metsakoristajateks , et kõik need jutud , mida on päris arstid ja raviarstid jäänud rääkimata , siis need kahjuks jõuavad siis , kas on siis konflikti näol seal perekonna poolt või patsiendi poolt , siis meile sinna palliatiivravikeskusesse nii-öelda kommunikeerida  Puhtalt oma kogemusest , mida ma saan kindlasti soovitada , et kui juba see õhk on paksuks läinud , see on nüüd küll see viimane aeg , on see , et selle vestluse läbiviimiseks kutsuge alati , kui arst kohtub perekonnaga , kohtub patsiendiga . kõige parem olekski , kui oleks patsient ja perekond ühemomentselt , on arst . Kutsuge sinna keegi kolmas , neutraalne , me kasutame sellel puhul oma hingehoidjaid  seal ongi siis nii , et mina teen siis arstina hästi lihtsalt selgeks , mis selle haigega toimub , miks ei ole võimalik enam midagi aidata . miks on see haige huvides , et me ei pane talle neid torusid . ja püüan siis vastata need küsimused , mis on meditsiinilised ja siis nagu teada , tuleb tohutu emotsioonide tulv . ja siis ongi vaja kedagi , kes aitab seal kõrval seda maandada . seda ei pea kandma arst . mina arvan ikkagi , et seda ei pea üksi kandma arst . rääkimata sellest , et ka see kommunikatsioon , et sul on nagu see kolmas kõrvalolija veel , et ei ole nii , aga teie ütlesite , aga sina ütlesid , aga teie nii . vaid see kolmas nii-öelda siis tunnistaja või kuidas iganes on seal kõrval , kes natuke seda maandab  see on puhtalt oma kogemusest , aga need meie peetavad jutud , olgem ausad , on kõik ikka väga hiljaks jäänud jutud . et kui kolleegid Inglismaal oma seisukohti ütlevad selles suhtes , millal rääkida patsiendiga surmast ja suremisest . ma mõtlen nüüd juba siis sellist patsienti , mitte tervet inimest , siis on selline nende poolt välja käidud selline arvamus , et kui sinu vastas istub patsient vastuvõtul ja sul käib korra mõte peast läbi , et tõenäoliselt aasta pärast ma enam temaga ei kohtu , siis vot see ongi see õige ja see viimane hetk hakata rääkima surmast ja suremisest . pagana kerge soovitada , raske ellu viia . aga no sellised on nagu rahvusvahelised seisukohad . nüüd see suhtlemise lugu  on riike , kus selline breaking bad news või halbade sõnumite teatamine on nii elementaarne , et ja selline nõue kehtib , nagu meil on , näiteks meie haiglas on , need arstid peavad läbima noh , mitte küll päris iga aasta , aga teatud aja intervalli järel helustamise koolituse . on riike , kus arstid peavad läbima iga issand aasta  vot selle breaking bad news'i koolituse , et kogu aeg hoida sind sellel järjel , mida teha , kuidas teha . see ei ole ainult see , et me siis õieti ja hästi kommunikeerime , vaid see säästab ka meid arste , et me saame sellega hakkama . et me oskame ka iseennast kaitsta ja see , mida me siis täpselt välja ütleme . et see sinna juurde ja siin nüüd  kui oli üks ettekanne Austraalia uuringust , siis kuidas olid kaks gruppi , keda oli informeeritud või kes olid saanud siis ütleme põhimõtteliselt palliatiivravi lähenemist . ja kellel olid jutud rääkimata . mul oli sees käis sihuke vau , jess , see on minu kogemus ka . et need haiged , kellega on saanud rääkida , olgu ta siis kasvõi seal see meie mõistes siis seal viimasel hetkel ja võib-olla mitu korda rääkida ja võib-olla kõigiga ei õnnestu seda leppimust leida , aga kui õnnestub see leppimus leida , teate , nad lähevad palju rahulikumalt . valuvaigisteid vajavad vähem . see on nii , täpselt nii , nagu see Austraalia uuring näitas . ja meil arstidel peab olema see kohustus jätta inimestele aega  mitte iga kord kolleegid ütlevad , et sa võtad selle viimase lootuse ära , sa ei tohi . noh , ilmselt on see serveerimise küsimus . aga ma arvan , et inimesel on õigus , kui see nüüd on juba päris lõpp , et aktiivravi on lõpetatud . tal peab olema õigus oma otsad elus kokku tõmmata , oma viimased jutud ära rääkida , teha mingid korraldused . ma tean ühte ema , üksik ema  kes oli mul
patsiendiks ja tal jäi maha 6. klassi tüdruk ja temal oli vaja kindlasti minna koju. Ta ostis sellele tüdrukule valmis riided ja ta pani kappi valmis. Võt siis, kui ta läheb sinna klassi, siis kui ta läheb sinna klassi, see oli tema jaoks vajalik. Mõnel on vaja kodus lihtsalt kappid ära koristada enne, kui ta ära läheb. Nii et andkem inimestele see võimalus ja aeg otsad kokku tõmmata ja neil on kergem minna ja jääjatel on ka kergem. Tihti me räägime küll ainult minejatest, aga Cicely Saunders ütleb ju selle kohta seda, et kuidas me käsitleme ühte surijat, et suuremad veritsevad haavad jäävad nendel, kes jäävad elama. Ka neid ma olen näinud, kes on matnud oma lähedasi vähitõttu ja siis tulevad ütlevad ei, ma keeldun ravist, sest see oli nii kohutav. Aitäh. Aitäh. Kas kellelgi? Kas kellelgi on veel mõni küsimus tekinud või mõni kogemuse jagamise soov? Ja et seal on veel. Kuni mikrofon liigub, ma hea meelega sekundeeriksin Pillele. Tead, Pille, meie arstid peavad õppima tõe rääkimise selgeks. See ongi see sama asi. Tundub, et palliatiivravi on see viimane instants, kus ikkagi peab juba tõe rääkimisega hakkama saama. Ja mõnes mõttes olen ma mõnikord mõelnud, et ka need fondid, kus antakse lootust. Ma ei taha ebapopulaarne olla. Et lootus viimse minutini ja siis jääb traumeeritud perekond maha. Sest surrakse lootusega ja ootamatult. Nii, palun, küsimus. Inna Narro, palliatiivkeskuse kliiniline psühholoog. Aitäh kõnelejatele. Ma tahtsin siin nii-öelda küsida nüüd teilt, head arstid, kolleegid, et missugust rollide tuleviku perspektiivis võiksite näha kliiniliste psühholoogide näol? Ma ise töötan juba 9. aastat põhimõtteliselt surevate patsientidega ja see teema, mis täna oli, on üks mu igapäevaseid teemasid, just see elu lõpp ja mis teha ja kuidas edasi. Et kas te tulevikus näete, et kliiniline psühholoog võiks olla tulevikus pädev kas või olla nii-öelda selle nõustamise protsessi kõrval? Et kas sellist õppesuunda oleks vaja meditsiinipsühholoogi õppesuunda? Ma mõtlesin, et ma vastan nagu perearsti vaatevinklist, kuna me kasutame ka kliinilisi psühholooge mitmetel põhjustel. Et ma arvan seda, et need kliinilisi psühholooge on kindlasti vaja teatud juhtudel, aga mitte alati. Ehk et minul on mitmeid selliseid situatsioone, ma olen juba päris kaua töötanud perearsti, nad ikka on tulnud surmast rääkida ja elust ja lähedastega ja väga paljudel juhtudel nad ütlevad, et ei, nad ei pea, noh, ma olen küsinud ka, et kuidas on, kas nad tunnevad, et nad vajaksid ka psühholoogi või hingehoidja tuge või. Ja nad ütlevad, ei, et tegelikult ei ole vaja. Mul on lihtsalt vaja siin ära rääkida ja kokku leppida ja noh, nii-öelda, et sellest piisab täiesti. Aga on teatud juhtumid, kus seda vaja on. Ja siis on seda kliinilis psühholoogi vaja mitte nii, nagu me täna saame 2 kuu pärast. Vaid meil peaks olema see võimalus, et ta saab ikkagi siis, kui ta seda vajab ja kohe. Ehk et kui selline võimalus oleks, siis minul ei ole, ma arvan, et on see rakendus täiesti olemas, aga mitte mingisuguse pika latentsi aja järgi. Ma kinnitan Rutile, et jah, et see praktiline rakendus on olemas. Et meil on naiste kliinikus oma kliiniline psühholoog, kes tuleb hommiku kell 8, läheb õhtul kell 8, sest tal on nii palju tööd. Ta on meie meeskonna väga hea liige ja ta on teinekord väga oluline vahelüli minu ja minu patsiendi vahel, kes võib-olla arsti käest ei julge otse küsida teatud küsimusi. Tema vahendab neid ja ilmselgelt selles meeskonnas need suhted on väga head ja see toimib väga hästi kindlasti kliinilisele psühholoogile, et olge meeskonnas. Haiglas on ilmselt lihtsam ta kohe seal juures, aga perearstikeskustes nad ju ei paikne ja on ka ebaotstarbekas, et nad on kohe igas perearstikeskuses. Eks? Uh-huh. Ja need ei olegi nii palju. Aga siis meil on 2 kuud järjekord. Ingrid, mis oleks vaja teha, et sellistel kriitilistel eluhetkedel saaks kliinilise psühholoogiga või ka mõne teise nõustajaga, kes on selleks välja õppinud, saaks kiiremini kui 2 kuu pärast väikse konsultatsiooni, võib-olla siis ei ole seda enam vaja. Me oleme
vaimse tervise rohelise raamatu raames ja ka tegelikult ka nende esmatasandi tervisekeskuste arendamise raames rääkinud sellest, et vaimse tervise abi peaks olema juba esimene koht, kus ta peaks olema kätte saada, peaks olema seal samas esmatasandi tervisekeskuses. Et noh, raha või tähendab betoonirahast ehitati valdav enamus neist nüüd valmis ja praktiliselt kõigis on see võimalus, nii-öelda tööruumid on planeeritud, kas siis vaimse tervisele või kliinilise psühholoogile. Aga milles puudus on? Puudus on nendest välja õpitnud spetsialistides, et noh, kõige suurem, võtame rahalises väljanduses 400 000 eurot, mis on vaja psühholoogidele kutseaasta rahastamiseks, et seda me oleme väga jõuliselt ja küsinud riigieelarvest ja majalt ka. Mul on selles mõttes nagu hea meel, et see kliiniste psühholoogide liit ja tegelikult erinevad eriala organisatsioonid, nii arstide liit minu meelest ka toetas nende püüdlusi selle rahastuse leidmiseks. Noh, teine probleem on ka see, et noh, vaimse tervise õdesid on ka meil vähe. Et ka seal on tegelikult see taandub rahale, aga ma ei ole selles mõttes nagu tööjõu ja või tervisepersonali vajaduste selles eriti pädev, et mu kolleeg Vootele Veldre on nendele küsimustele pädevam vastamata, aga me põhimõtteliselt oleme kogu aeg püüdnud seda teemat kuumanoida, sest tegelikult on nii, et vaimse tervise probleemide tulemusena invaliidistub ikkagi, või tähendab, moodustab noh, puudega inimestest 1/4 tegelikult. Et see on väga suur ja samas, kui päris aus olla, siis nendel inimestel pole sellist eeskoste organisatsiooni ka, kes neid ühiskonnas nähtavaks toob, et see on ka stigmatiseeriv teema. Mm-hmm. Et noh, selles mõttes, et vaimse tervise roheline raamat hästi, hästi tugevalt just seda kõnetab, seda ressursivajadust ja seda, et kuidas me peaksime ühiskonnas vaimse tervise probleeme ennetama. Ja kui need on olemas, kuidas toimub olema? Selge, et ressurssi on puudu ja teda on puudu ka aastal 2030 ja 2040 ja nii edasi. Aga võib-olla küsimus eetikutele. Eetikutel on seal juba käed püsti. Et siis ongi nüüd küsimus eetikutele, et küsime Margit Sutropi käest suunatud küsimuse, et kas võiks surijatele tekitada eelisjärjekorra psühholoogilise nõustamise, hingehoidmisnõustamise või ka arstliku nõustamise osas? Aitäh, väga-väga keeruline küsimus, et mis mõttes eelisjärjekorra, et kindlasti nad vajavad väga-väga seda nõustamist, väga abi. Minu enda küsimus, mul oli käsi püsti sellepärast, et ma hakkasin väga-väga tore konverents, kõigepealt suur aitäh Eesti Arstide Liidule, eriti Katrin Elmetile selle nagu vedamise eest. Aga ma hakkasin mõtlema võib-olla rohkem just ka nagu patsientide peale, patsienti omaste peale. Ja kui me nüüd räägime sellest, et äkki me selle saame kuidagi ära lahendatud, kuidas arstid saavad rohkem nõustada, äkki saab ministerium toetada seda, et patsiendi portaalis see funksionaalsus välja arendatakse, et tõesti see patsiendi testamenti või ravijuhiseid saab sinna välja arendada, nii nagu see oli ju algselt plaanitud ja meil on tegelikult terve töögrupi ettepanekud lausa selle kohta olemas.
juristid äkki saavad selle õiguspoole korda, aga nüüd on mul üks mure jäi veel siia juurde, ongi just need samad patsiendi omaksed või need seadusandlikud esindajad, kes peavad hakkama aitama ütelda seda, et jah, lõpetame selle aktiivravi. Et mida selleks tegelikult oleks vaja teha, sest mulle näib, et siit konverentsilt üks selline suur huvitav mõte, mis üles tuleb, on ju see, et lisaks sellele, et nüüd selle patsiendi testamendi nagu enda vormistamise ja sellest arstidele teada andmise ära lahendame, on üks küsimus on see, kuidas me saame mõtlemises muutuse sellisel viisil, nagu vabandust Katrin Helmet oma ettekandes hommikul ütles, et mis on üldse tegelikult meditsiini eesmärk. Et kui see on patsiendi keskne ja see on patsiendi aitamine, siis milles see aitamine tegelikult seisneb? Et kuidas me saame selle mõtlemise muutuse, et me mitte ei pikenda elu iga hinna eest ja igasugust elu, nii nagu ka viimane ettekanne, ütleme nii-öelda enneaegselt sündinud laste kohta see sama küsimus. Vaid mis on tegelikult selle eesmärk on, et võimaldada ka elust lahkuda või võimaldada elu mitte alustada, kui see elu ei ole nii-öelda tegelikult elamist väärt või kui see toob väga palju kannatusi. Ja see nõuab ju mitte ainult arstide peas selle mõtlemise muutumist, vaid nõuab ka seda, et inimesed üldse mõtleksid selle peale, milline elu on elamist väärt ja milline elu on pikendamist väärt, kus see piir kätte jõuab, kust tegelikult me nii-öelda teeme selle otsuse, sest ma kujutan ette, et eriti need traagilised lood siin just nimelt vastsündinute kohta, et milline tohutu psühholoogiline koormus on see vanematel, kui nemad peavad selle otsuse tegema. Aga see nõuab selle teema läbimõtlemist ja see on nagu pigem ühiskondliku debatti teema. Et minu selline küsimus teile, võib-olla ma toon siis selle küsimuse siia tagasi, on see, et kuidas me saaksime terve Eesti ühiskonna jaoks seda diskussiooni niimoodi pidada, et see ei oleks ainult arstide diskussioon, juristide diskussioon, vaid et selles mõtleksid selle teema peale kaasa kõik Eesti inimesed ja kui see otsus peab äkki nende laual olema või nemad peavad seda otsust tegema omaste kohta, et nad ei võtaks endale nii rasked koormat, et pärast kõik psühholoogid ja psühiaatrid neid toetama peavad. Kuidas seda teha? On teil mõni mõte? Ma võib-olla kõigepealt täpsustaksin selle vastsündinud tahtavalsa, vanemad ei pea tegema. See ei ole see, et ma lähen arstina sinna ja ütlen, et räägime nüüd sellel teemal. Te peate oma otsuse tegema, eks ole? Nad ei pea mitte midagi tegema. See pigem kujuneb nii, et kui on toimunud arutelund nõustamine, nad jõuavad selleni ise. Ja tavaliselt ta ikkagi tekib sellisena, et perel endal on see soov. Et me sooviksime, kas meil on see võimalus, kas meie sooviga arvestatakse, et see ei ole nii, et nemad peavad tegema ja kindlasti see on täiesti õige tähelepanek, kunagi ei saa küsida, et teie peate tegema, see on just see sama asja, et meil on mingit õigust nendele vanematele seda koormat panna või tahta nende käest seda otsust. Ma lisaksin veel siia, et tegelikult ravi piiramise osas, kui enam ei ole nii-öelda elushoidev ravi mõistlik, siis jaa, peab toimuma väga oskuslik ja ilus informeerimine. Ja mul tuleb praegu meelde, et kus sai räägitud sugulastega ühe patsiendi nii-öelda elu lõpust, et ravitavus või ravi on nüüd nagu ammendunud ja nii edasi ja nii edasi. Kõik oli väga kena ja siis ma ütlesin, et meie oleme otsustanud, et nüüd järgneb see, et me lõpetame ravi. Ja siis kõik olid nõus. Tegelikult olid patsiendi lähedased nõus, nad said aru, nad noogutasid, nad mõistsid, meil oli pikk vestlus. Ja siis ma tegin vea. Ma küsisin, kas te olete sellega nõus? Selle peale nad nagu niimoodi ehmatasid, et me saame kõigest aru, aga kui te nüüd meie käest niimoodi otse küsite, kas me oleme nõus, ei ole nõus. Et see on see asja, et me peame alati seda vestust läbi viima nii, et me võtame just kui vastutuse enda peale. Et meie teavitame, et nii on mõistlik. Ja lihtsalt me peame vestluse käigus püüdma natuke rohkem teada saada sellest patsiendist. Et nagu
koos vesteldes aru saada , mida tema tegelikult oleks tahtnud . Mitte seda , mida sugulased tahavad , sellele , seda ei tohiks küsida , vaid see , mida te arvate , teie kallis mees või teie kallis ema oleks võinud tahta , missugune inimene ta oli . vot see ongi see kontakt , mis tuleb leida . ehk et me püüame läbi patsientide leida ikkagi seda läbi patsientide lähedaste leida patsiendi tahet . Just , mitte lähedaste tahet . jah , just , aga ma saan aru , et Margit Sutropi mõte oli või küsimus oli selles , et mida me saaksime nagu kõik siin teha . noh , kui me mõtleme , mis on toimunud 4 aasta jooksul , kus minu see , ütleme , minevik selle teemaga algas , siis ega väga palju inimesed ei ole hakanud rohkem sellele teemale mõtlema ja selge see , seal on palju objektiivseid põhjuseid , aga me saame läbi mõelda seda , et mida me igaüks teha saame , no kas Patsientide Liit või mina kui ajakirjanik , me saame neid teemasid kajastada , me saame selliseid konverentse korraldada ja ilmselt see rääkimine sellel teemal on nagu üks tee . Ja teine tahk , mida me saame teha , on see , et me hakkame tegema , me hakkame pihta , me lepime sisemiselt , me arstid lepivad sisemiselt kokku , kuidas asjad toimivad nende hulgas ja seesama , et ma ei tea , kas oskab keegi öelda , kui palju üks sihuke e-tervise väike arendus tahteavalduse mõistes võiks maksma minna . Ma arvan , et see ei ole väga suur kulu millegipärast , ma arvan , eks . Et siin raputavad teised ka nõusolevalt pead . Et noh , neid selles mõttes igaüks võiks võtta endale siit koduülesandena kaasa , et mida tema teha saab . aga ma näen , et käed on püsti , nii et palun . tere , mul on kohe üks ettepanek , me siin omavahel arutasime , mina olen Raili Järmel , südamekirurg Tartu Ülikooli Kliinikumist ja meil on sellised patsiendid , kes tulevad haiglasse , nad tahavad terveks saada , teeme südameoperatsiooni ja siis nad eeldavad , et nad astuvad sealt nagu heas tervises või paremas tervises välja . et kas see ei võikski olla üks koht , et me ei pea ootama ja mõtlema ette mingisugusele võib-olla äkki juhtuvale äkilisele haigestumisele , vaid meil tuleb plaaniline lõikus , kõrge riskiga operatsioon . Paneme sinna nõusoleku vormi siis lihtsalt ühe asja juurde , räägime sellest , et kas , kui asjad lähevad halvasti , näiteks tüsistusena tekib suur ajuinsult , kas see haige tahab , et teda siis nii-öelda iga hinna eest üritatakse elus hoida . see oleks väga hea koht , kus inimene peab hakkama mõtlema sellele , et võib-olla asjad ei lähe kõik hästi , enamasti ju lähevad ja nad saavad nagu heas tervises koju , aga vahepeal lähevad asjad halvasti ja see on koht , kus nad saaksid mõtlema hakata . Aitäh , hea mõte , et kas teil oleks selleks aega , küsin ruttu veel lisaks veel . no mina ei . pilootprojektid , et ülikooli kliinikum saaks ilmselt teha ka sellise 2 gruppi , et seesama , et ühele räägite ja teisele grupile ei räägi ja siis pärast . mina kindlasti ei võta vastutust kogu ülikooli kliinikumi nagu arstkonna ees , aga ma eeldan , et iga enesest lugupidav kirurg , kes järgmisel päeval või ülejärgmisel päeval inimese sisse noa nagu torkab , et ta võtab selle aja ja räägib selle patsiendiga , mis on need riskid , kas ta jääb ellu , sest nad küsivad neid küsimusi . Inimesed on tegelikult päris targad , nad küsivad , et ahaa , te ütlete , et insult on üks riskidest . Kui suure tõenäosusega ma jään pärast voodihaigeks ja nad hakkavad nendele asjadele mõtlema , et mina isiklikult , kui see läheks käima , loomulikult ma räägiksin ja ma räägin siiamaani , või noh , praegu ka patsientiga , ma tõesti ei küsi , kas te tahate , et teile antakse , ma ei tea , sondist toitu või kas te tahate , et teid rahestumeeritakse , seda ma tõesti ei küsi , aga ma räägin , mis võib juhtuda ja nad saavad sellest väga hästi aru . Öelge , et patsiendid oleks väga õnnelikud , kui te teete selle ettepaneku oma osakonna juhile või kliinikumi juhile või kliiniku juhile ja võib-olla te siis natukene nõusoleku vormi veidikene muudate ja vaatate , kuidas see töötab . See on , Raili , väga tore , et sina kirurgina oled valmis patsiente informeerima . mina anestesioloogina pean iga päev väga kõrge riskiga patsientidega , kes on täiesti informeerimata , silmitsi seisma ja minu sees on , kas tal on tulevikujuhised . sest need ongi need patsiendi tulevikujuhised . Kas geriaatriline suurt onkoloogilist lõikust ootav patsient tahab elustamist või ta seda ei taha ? see ongi täpselt seesama asi , millest me täna räägime . see on ainult natukene kitsamas ringis , see on nüüd haiglas . see on seotud konkreetse situatsiooniga , mis on ülikõrge riskiga , mis hakkab toimuma . Raili , braavo , kui see oleks räägitud kirurgide poolt , no oleks kõik õnnelikumad võib-olla . jah , järgmine küsimus , palun .
Aitäh, mina astun võib-olla sammu tagasi, sekundeerin Margit Sutropile selle laiema diskussiooni osas ja küsin proua Ingridilt sellise rolli sisese küsimuse, selle küsitluse kohta, mis te tegite, kui te seal eutanaasia kohta küsisite. Kas te ka defineerisite, kas te seletasite, kas seal oli mingisugune seletus ka, mis asi see on, sest mul on küll mure, et see eutanaasia teema on läinud nii popikaks teemaks, et siin tuleb igast imelisi rahvahääletusi seisab meil varsti ees, eks ole, nagu te teate põhiseaduse muutmiseks, et ühel hetkel visatakse see lauale ja siis suurem osa 65% eestlastest hõikab, et jaa, muidugi ma tahan eutanaasia, et olen selle poolt, eks kus juures nad ei tea, nad tõesti ei tea sellest, et on olemas mingisugused tuleviku juhised, mingid vahepealsed vormid, eks ole, sest kõik ütlevad seda, et oh, ma ei taha olla kaalikas, ma ei taha olla kapsas, loomulikult ma tahan eutanaasiat, eks. Nii et ma olen nagu absoluutselt sellega nõus ja noh, lihtsalt tulles tagasi küsib, kas seal oli ka seletatud, sest see 65% oli seal silma torkav ja häiriv, aga mida nad selle all mõtlesid, ma arvan, et enamik neist mõtles tegelikult neid tuleviku juhiseid, mida nad ei osanud sõnastada ja ei oska nagu küsidagi seda patsienti testamenti. Aitäh. See oli kõige esiteks eutanaasia küsimus oli üks ainus küsimus. See oli täpselt nii ta oli, et milline on teie suhtumine eutanaasiasse. See palikud oli see ei ja raske öelda ja siis, et ja mis tingimustel. Ehk siis mis meil seal oli raske ravimata haiguse korral. Et me kaalusime seda, et kas me defineerime seda, aga me mõtlesime järele, et me küsime lihtsalt ühe küsimuse, et saada teada meelsust, kas meil tasub sellest rääkida üldse ühiskondlikult. Jah, ma näen, et raputate pead, aga tegelikult see uuringu põhifookus oli suunatud pigem ikkagi otsustusvõimetusseisundis oleva see asendusotsustussüsteemil hästi keeruline, et ehk siis tegelikult tuleviku juhistele ja nendele. See eutanaasia küsimus oli kõige viimane küsimus. Ehk siis eelpool olid kõik küsimused, mis puudutasid seal seda doonorlust. Eespool olid kõik küsimused, mis puudutasid seda asendusotsustussüsteemi ja see oli kõige viimane küsimus. Et jah, me kaalusime, et kas me selgitame, aga me otsustasime, et me ei selgita, uurime seda, mis on meelsus ja tegelikult noh, seda võib nagu öelda, et see, et küsimus oli tegelikult meie jaoks see, et kas me peaksime seda diskussiooni alustama. Rohelised muidugi korjasid oma allkirjad kokku, esitsid Riigikogule ära selle, mis ta iganes petitsiooni, eks siis Riigikogu peab nüüd hakkama arutama, et kas nad avavad selle diskussiooni või ei, et ei tea. Aga noh, see on nüüd siuke näide ilmselt, et sellist kommunikatsiooni me vist väga ei taha, sellepärast, et see tekitab just nimelt segadust ja see on võibolla siis tulevikuks siuke väike näpunäide. Ma ikkagi väga tahaksin saada patsiendina küsimust sellele, et kas on eetiline, kui surevatele patsientidele antakse enne abi, mitte nad ei seisa järjekorra lõpus. Noh, näiteks kui me räägime, et oleks hea patsienti nõustada tuleviku, no mis teda ees ootab, see sama psühholoogiline nõustamine, kas või kliinilise psühholoogi poolt. Noh, aga ta on näiteks kodune patsient, kodus elav patsient, et kas ta võiks saada kuidagi moodi kliinilise psühholoogiga varem rääkida, kui lihtsalt minna järjekorra lõppu ja oodata seal võrvväärselt kõikide teiste erinevate vaimse häiretega patsientidega. Ma annaks praegu mikrofoni. Aitäh, ma arvan muidugi, et üks viis õiglust defineerida on ju see, et me jagame seda vastavalt vajadusele. Meditsiiniteenus on ju selline asi, mida jagataksegi. Et see ei ole mitte see, noh, mõnes riigis küll on see, et kui suur on sinu rahakott ja siis sa saad kiiresti abi. Noh, mõndasid teisi teenuseid jagatakse lihtsalt kõigile võrdselt, eks? Näiteks me kõik oleme Eesti Vabariigi kodanikud, saame valida võrdselt. Aga meditsiiniteenus on selline teenus, mida jagata kõigile võrdselt. Mida jagatakse vastavalt sellele, kui kriitiline on kellegi vajadus. Nii on. Nii et jah. Ja ma tegelikult praktilise arstina ütlen, et me teemegi ju, prioriseerimegi patsientu igapäevaselt erinevate noh, nagu probleemide puhul. Nii et ma arvan, et see on nii normaalne. Ja, aitäh. Et see rahustas mu südant. See on ka erakorraline abi. Ja just nimelt, kui me paneme selle. See on erakorraline abi, mida peab saama ilma järjekorrata. Aitäh. Nii, küsimusi oli hästi palju mikrofoni soovi. Palun, mikrofon liigub.
küsiksin Sotsiaalministeeriumi käest, et kas on kavas siis arstide liiduga koos välja töötada küsimustik patsiendi testamendi puhul, mida annate patsiendile, et patsient oleks kursis, mis need küsimused on, et ja oleks teadlik. Ja siis ära kas notarit aitaks ja kas kuidas notarit arvavad, kui see oleks politsei ja piirivalve ameti ID-kaardiga seotud see patsiendi testament, siis ta tuleb ka uuendamisele vastavalt passi või ID-kaarti uuendamisega, et kas sellised asjad on võimalikud. Ja siis ütlen, et Tallinnas palliatiivravi keskuses PERHis saavad patsiendid psühholoogide nõustamist ja hingehoidjate nõustamist väga vastavalt vajadusele. Selles mõttes, et Sotsiaalministeerium kui täitev asutus tegeleb poliitika kujundamisega, et siin selles mõttes seda protsessi peaks jagama ja õigusloomega tegeleme me ka, eks ju. Et siin tuleks seda protsessi jagada kaheks. Üks on see osa, mis puudutab õigusloomet ja teine osa on see how you do it. Ehk siis juhised, kuidas sa seda toimetad, millised on need küsimused, millele peab vastused leidma, et ilm tingimata ei pea selle protsessi eest vedaja olema riigiasutus. See on väga tervitatav, kui selline algatus tuleb nõnda nimetatud rohujuure tasandilt, see tuleb patsiendi esindusorganisatsioonide ja noh, kas või arstide eriala organisatsioonide koostöö tulemusena. Et see peab olema ühiskondlik kokkuleppe, mida teevad selle riigi kodanikud ise. Selles mõttes ma nagu hästi ei tahaks olla nõus sellega, et Sotsiaalministeerium ilmtingimata peaks selle protsessi eest vedaja olema. Nüüd see teine küsimus oli... Teine oli... Aga ma tahaks seda ka kommenteerida, et selliste superandmebaaside, mis sisaldavad inimeste kohta selliseid hästi palju sellist tundliku informatsiooni, sealhulgas ka see, et kuidas ma tahan, et minu need tulevikujuhised oleks seal. See tõb kaasa nii juriidilisi kui ka eetilisi küsimusi ja ma kaldun arvama, et kas rahvastikuregistri küljes võiks selline info olla, kas see on nagu põhjendatud, aga seda peaksid ütlema eetikud. Ma lihtsalt kommentaariks ütlen, et täna on need patsiendid olemas, kes tahaksid, et nende patsiendi testament reaalselt kehtiks ja täna on riigi tegemata töö see, et see ei kehti. Aga ma annan sõna. Kus patsiendi testament peaks leitav olema? See ei ole juriidiline küsimus, vaid see on küsimus arsti tööst. Kus on arstil kõige mugavam seda sellest kõige kiiremal hetkel leida? Ja kas notarit aitab see, kui on testamendile, patsiendi testamendis vormid ette antud? Osades riikides on ja kindlasti ta oleks mõnes mõttes lihtne. Teispidi, kas see vorm saab olla nii universaalne, et ta kataks kõik vajadused? Ehk jällegi meditsiiniline küsimus on see ja minu tööd kindlasti oleks lihtsam teha, kui on mul vaja ainult tuvastada see, et see Mari, kes minu juurde tuli, oli Mari, ta orienteerus ajas ja ruumis oli otsusevõimeline ja see oli tema tahe. Ja riigipoolt on ette pandud siis need kastikesed, kuhu tuleb liinukesi teha, aga jällegi... See peaks olema nagu arstid öelda, mis sugune see lahendus võiks olla. Kas me vajame riiklike näidiseid või etteantud vorme või see peaks olema kujunenud siis nõustamiskäigus personaalne dokument. Ilmselt on see tõesti arutelu teema, sellepärast, et nii palju kui inimesi, nii palju arvamusi ja üks tahab natukene ühtemoodi
patsiendi testamenti välja , noh , et ta paistaks välja ja teine tahab natukene teistmoodi . aga siin see teine pool on see , et kui me loome sellist maailma , mis sobiks kõigile kohe alustuseks , siis me lihtsalt ei jõua eriti kiiresti seda süsteemi ellu viia . et siin on need valikukohad , mida ma loodan , et lugupeetavad hakkavad lähiajal arutama ja et see pall lihtsalt nüüd maha ei kuku . võib-olla lõpetuseks annaks igaühele täpselt üheks mõtteks sõna , et kas , mille te siit kaasa võtate või mille te soovite saalile kaasa anda , et ma alustan äkki siitpoolt . Võib-olla ma siis toetan doktor Levinit , et arstikeskselt patsiendikeskseks . üks mõte , mul on nii palju mõtteid peas , et ma hakkasin praegu valima , mida ma ütlen . et minule tundub , et kõige olulisem on praegu ikkagi muuta testamendid kättesaadavaks , see on nagu kõige keerulisem probleem praegu . see vajab ressurssi , see vajab kellegi tööd , tegemist . ma võin öelda , et ühiskondlik kokkulepe on meil saavutatud ammu , see asi on seaduslik . patsiendi tahe ja autonoomia on seadusse kirjutatud , midagi sinna enam jahuda ei ole . aga , ja on ka testamendid , mida tahetakse nii-öelda kättesaadavaks teha . vot just see digiloo disain , mina olen ikkagi arstina digiloo pooldaja , mul on selline unistus või nägemus , et ma avan patsiendi loo ja mulle hüppab näkku , et sellel patsiendil on tahe . nii et ma ei pea otsima ega urgitsema kuskilt ja see tahe siis on järgmise klikiga kättesaadav , et ma saan lugeda selle sisu . ja ma sekundeerin Katrin sinule , sest see mõte oli mul ka , aga ma siis seletan lahti , et minu meelest on ka hea ja abistab igal juhul , kui on olemas selline ja tegelikult patsiendi tahteavaldus kuidagi realiseeruks nagu selliseks nagu vormiliseks , et isegi ma ei arva , et see peab olema linnutamine , aga ta on nagu mingi konkreetne asi , mida saab kuhugi üles laadida . ja mina olen ka seda patsiendiportaalis või siis tegelikult tervise noh , loos või selles digi e-tervises , kust ta tuleb nagu see , mida me vaatame kohe sihuke aktuaalne informatsioon allergia kohta , eks ju , mis on kohe kõigile nähtav no, . Meil on ju tahtekastid olemas , loovutamise kastid on olemas , aga muid kaste ei ole . ja need kastid ei ole kohe kättesaadavad , suure ringiga saab nad kätte . aga et saaks kohe ja teine asi seesama , millest , et seal kardiokirurgias , aga tõesti suurte operatsioonide juures see koht , kus saab neid asju arutada , et kui selline tekiks nagu haiguslukku selline koht , eks ju , et kus ongi , et ma vot see on seal ära arutatud . mida see võimaldab , see võimaldab seda , et me alustame seda teemat , me teeme , tegeleme sellega ja teiseks see võimaldab ühiskondlikku debatti kohe , sellepärast et see teema tuleb igale ühele peaaegu siis päevakorda , kui ta näeb , et ahaa , ma võiksin seda niimoodi sinna üles laadida . ja siis selle arutatakse läbi , aga niikaua kui see jääb siia saali ja meil vorme ega midagi ei ole , siis me arutame jälle omavahel . esiteks see üks mõte , rääkige inimestega ja rääkige omavahel , rääkige oma lähedastega , rääkige oma , rääkige inimestega . ja vastuseks teie ootustele ja lootustele see tervise infosüsteem 2.0 disain , mida praegu disainitakse , ongi just see , et esiteks need tahteavaldused hüppakski päriselt näkku ka . et me tegeleme selle disainiga , aga me ei ole jõudnud sinnamaani , et pole olnud aega puhtfüüsiliselt aega arutada selle üle , et millised on need küsimused , mida me küsima peaks . kas tähtaeg on ka teada sellel 2.0-l , digiloo 2.0 ? Sorry , mina ei ole . selge , uurime , jah . palun , Rainis . ma tahaks öelda seda , et see patsiendi testament , see ei ole juristide pärusmaa või notarite pärusmaa , vaid see on eelkõige ikka arstide pärusmaa . et seal toodud mõtted või soovid saaks ellu viidud . jurist saab aidata muude teemadega , ta saab aidata selle teemaga , et kas see isik , kes selle tegi , on see isik , kas ta orienteerus ajas , ruumis , jurist ei saa
anda nõu, mis sinna kirja panna. Ma väga tänan kalleid kaas vestlejaid ja Pille ütleb ühe lause veel. Et kui siin eespool on testamendi vorme, mis on tõesti, on aega mõelda, on aega vormistada, on aega digilukku panna, on aega klõpsida, siis meie suur soov on ikkagi see vanemate tahteavaldus. Selle jaoks ei ole aega dokumenteerida, digilukku panna, klõpsida, et see vanemate tahteavaldus ei jääks nüüd selle patsiendi testamendi taha, vaid et ka nende nii öelda võimalus saaks seal on just nimelt juriidiline takistus, abi mitte andmine on karistatav. Ja meile juristide soovitus oli üks, mida Katrin ütles, looge kohtu pretsedent. Mitte keegi lastarstidest ei olnud sellega nõus seda kohtuteed läbima, et teha või luua see pretsedent, mis annaks selle õiguse vanematele oma tahet avaldada. Me siin tõesti arutasimegi paraleelselt natukene kahte veidikene erinevat asja. Kui me ei jõua nagu kogu ülesannet, alustame siis ühest poolest ülesandest, aga hakkame kusagilt pihta, et see oleks see minu mõte, mida ma siin tahaksin kõigile kaasa anda. Ja ma tänan kõiki, ma näen, seal on käed püsti, aga ma väga vabandan, aga räägime pärast edasi, sest muidu juttu jätkub kauemaks. Aitäh kõigile!